Dat Wuert Archiv hutt Dir bestëmmt schonn eemol héieren. Mee wat genee een Archiv ass, dat ass guer net esou einfach ze erklären. Een Archiv ass am Fong ee Raum. Hei ginn Dokumenter gesammelt a versuergt. Mee wat ass dann elo een Dokument? Een Dokument ass meeschtens ee Blat Pabeier, wou eng Informatioun drop geschriwwen ass. Dës Informatioun kann eng Geschicht erzielen oder eppes noweisen. Zum Beispill Är Carte d'identité oder Ären Ausweis ass esou een Dokument. Do ass eng Foto vun Iech drop an Ären Numm. Dëst Dokument kann also beweisen, dass Dir wierklech dee sidd, deen Dir sidd. Komme mir elo zréck bei d'Archiv. Ech hat Iech gesot, am Archiv ginn Dokumenter gesammelt a versuergt. Dat sinn oft al Dokumenter, déi net méi all Dag gebraucht ginn, mee déi awer nach ëmmer eng Geschicht kënnen erzielen. Op dëser Kaart hannert mir gesi mer, dass et fréier schonn emol een Tram an der Stad gouf. Een Dokument kann och ee Bréif sinn, eng Notiz, ee Plakat oder ee Buch mat ville Rechnungen dran. Net all Dokument kënnt awer automatesch an d'Archiv. Den Archivist huet Reegelen, déi him virginn, wéi eng Dokumenter wichteg sinn an am Archiv archivéiert solle ginn. Et ass nämlech sou, datt net all Dokument, wat net méi gebraucht gëtt, och tatsächlech herno nach eppes noweise kann oder eng Geschicht erziele kann. Wann awer bis een Dokument am Archiv ass, da bleift et do fir ëmmer. Den Archivist passt op, dat den Dokumenter näischt geschitt. Dat heescht, hee kuckt, datt d'Dokumenter richteg geraumt sinn an datt se net futti ginn. A wann Dir eemol een aalt Dokument wëllt rëmfannen, dann hëlleft den Archivist Iech d'Dokument am Archiv ze sichen.